we collected ten million naira ransom thirty thousand worth of recharge card from school authorities suspects says the leader and mastermind of a kidnap gang that murder the catholic seminary michael nadi of the good shefford major seminary in kaduna state has told of how he killed the young prince who he said demonstrated "astointing bravery". he said the deceased kept preaching and told him to his face to change his evil ways or perish from the day he was adopted alongside his colleagues. the suspect mustafa muhammad, aka merutawa, said from the first day nadi was kidnapped alongside three of his other colleagues, he did not allow him to have peace as he continued preaching the gospel of jesus christ to him even when he knew dey were not of the same faith. he said he did not like the confidence displayed by the young man and decided to send him to an early grave he also said they decided to invade the school because they knew it was a seminary and they would make good money. di suspect who spoke with daleyison in a telephone interview in abuja is currently in di custody of di police. he revealed that his gang had gotten information about a seminary from a gang member who is a commercial motorcycle operator and lives very close to the school. He said it took his colleague about five days to conduct proper surveillance on the school before they embarked on the operation. He also said they had to use the mobile telephone number of the deceased nadi to put a call across to the school authorities to demand a hundred million ransom which was later reduced to ten million paid by the school authorities for the release of the three seminarians mustapha further revealed that they had to force the school authorities to purchase recharge cards of the various mobile telecommunications networks totally thirty thousand naira and brought to the spot where they had agreed to collect the ransom in the interview the twenty-six year old fulani suspect said he belong to a forty-five man kidnap gang. As we terrorise in motorists along the Abuja-Akaduna expressway and Kaduna-Joss road among oda routes and bush roads in the North, i am a fellow Nigerian reporting for Daily Express. Thank you and God bless.